Hello, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no rov qab los hais txog xov xwm ntawm tus kab mob corona. Raws li peb tau paub txog xyoo 2020 dhau los no, tus kab mob no tau tshwm sim los nyob rau ntau lub teb chaws thiab qhov tseem ceeb tshaj yog tau ua coob leej ntau tus tag txoj sia lawm. Yog li ntawd hnub no peb rov qab los mus tshawb nrhiav seb tus kab mob no nws twb dhau mus lawm los tseem nyob, tseem tshuav, ces hnub no peb los mus tshawb nrhiav me ntsis. Qhov ntej tshaj ces kuv coj peb los mus saib txog ntawm tus kab mob no thoob plaws hauv qab ntuj no. Raws li peb tau pom qhov thoov ke nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj tsam no, thoob hauv qab ntuj no nws raug kab mob ntau tshaj ntawm li 84 triệu leej tib neeg. Cov uas tau tag txoj sia lawm nws ntau tshaj, nws yuav los muaj 2 triệu leej, coob kawg nkaus thiab. Cov uas tseem tab tom raug tus kab mob no nws yog 22 triệu, ntau tshaj 22 triệu. Cov uas tau raug kab mob thiab tau kho zoo lawm nws yog ntawm ntau tshaj 59 triệu tib neeg. Yog li ntawd peb pom tau hais tias cov neeg uas raug kab mob no thiab cov neeg uas tau tag txoj sia los ntawm tus kab mob corona no, los yog cov neeg uas tseem tab tom raug kab mob, muaj tus kab mob no nyob rau hauv yus lub nruab cev los tseem tshuav coob kawg nkaus li. Yog li ntawd peb yuav tsum ceev faj ua ntej uas peb yuav mus qhov twg, mus tom liaj tom teb los yog mus ua dag ua zog los yog mus qhov twg uas muaj tib neeg coob coob ces peb yuav tsum ceev faj. Thiab kuv coj nej los saib txog ntawm peb teb chaws Nyab Laj seb tsam no cov neeg uas tau raug kab mob thiab cov neeg uas tau tag txoj sia los yog tseem raug tus kab mob no nws tshuav npaum li cas. Raws li peb pom ntawm no yog qhov thoov ke nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj, ces peb pom tau hais tias cov neeg uas tau raug tus kab mob corona no nws yog 1482 leej. No yog cov neeg uas tau raug tus kab mob thiab teb chaws Nyab Laj los lawv kuj txiv zoo heev, yog li ntawd cov neeg uas raug kab mob no los kuj tsis coob li lwm lub teb chaws thiab. Qhov no yog ib qhov zoo siab rau teb chaws Nyab Laj. Cov neeg uas tsam no tseem tab tom raug kab mob nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj nws yog 107 leej tib neeg uas tseem tab tom raug kab mob thiab nyob rau hauv tsev kho mob. Yog li ntawd peb yuav tsum ceev faj thiab. Tsis tas li ntawd xwb, cov neeg uas raug kab mob tej zaum lawv nyob tom nraud los peb tsis tau paub tau thiab vim yog tib neeg coob heev, ces lawv teeb ceev xwm lawv kuj nrhiav tsis tau tau los yog tias lawv tsis tau paub txog hais tias tseem tshuav tej tug nyob tom nraud, ces qhov no peb yuav tsum ceev faj rau peb tus kheej yog qhov zoo tshaj. Ho raws li peb pom tau hais tias cov neeg uas tau kho zoo los lawm yog 1337 leej, cov no cov neeg uas tau raug kab mob thiab tsam no twb zoo rov qab los lawm. Yog li ntawd cov neeg uas tau tag txoj sia nyob rau teb chaws Nyab Laj nws yog ntawm 35 leej, kuj yog cov neeg uas coob heev thiab 35 leej, kuj cov neeg tau tag txoj sia yog 35 leej. Yog li ntawd peb los tshawb nrhiav thiab los saib saib cov neeg no nyob rau qhov twg, tseem ceeb nyob rau lub nroog twg. Raws nej pom ces lub nroog ua ntej kawg nkaus yog lub nroog Đà Nẵng, yog lub nroog uas raug kab mob coob kawg nkaus, cov neeg uas tau tag sim neej nyob rau hauv nroog no yog 31 leej, 31 leej. Nyob rau hauv lub teb chaws, nyob rau hauv lub nroog Quảng Nam nws yog peb leej, ho yog nyob rau hauv lub nroog Quảng Trị yog ib leej thiab, tshuav ib leej, tshuav ib tug thiab. Yog ntawd peb pom tau tias qhov ntawm no nws tag lawm, muaj 35 leej, raws li peb pom tau hais tias muaj 35 leej tau tag txoj sia yog los tus kab mob ntawm corona no thiab. Tiam sis feem coob yog cov neeg uas hnub nyoog laus lawm thiab lawv kuj muaj mob nyob rau hauv nrog cev lawm thiab, ces lawv tsis muaj zog ces thaum raug tus kab mob no thiab ces lawv thiaj li tau tag txoj sia. Yog li ntawd peb yuav tsum ceev faj thiab tsam no cov neeg uas nyob rau tseem tab tom raug tus kab mob no nyob rau Đà Nẵng yog xya leej, nyob rau hauv nroog Hà Nội los yog 16 leej, nyob rau Hồ Chí Minh yog rau leej thiab nyob rau Khánh Hòa nws yog 26 leej. Yog li ntawd peb pom tau hais tias cov neeg uas tseem tab tom raug tus kab mob no tseem tshuav coob heev thiab. Cov no cov uas tseem nyob rau hauv kev, nyob rau hauv kws kho mob, ho cov neeg nyob tom nraud tej zaum uas peb tsis tau paub txog ces tej zaum tseem tshuav thiab. Yog li ntawd peb mus qhov twg ua hauj lwm dab tsi los peb tsum ceev faj rau peb tus kheej thiab nco ntsoov nqa ntaub npuag qhov ncauj thaum uas koj yuav mus rau qhov twg los pab rau koj tus kheej kom tsis txhob raug tus kab mob no. Vam thiab cia siab tias xyoo tshiab los lawm, thov foom rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thoob qab ntuj no, nej yuav mus qhov twg los tau qhov zoo thiab txav kom deb ntawm tus kab mob corona no. Nyob zoo xyoo tshiab. Yog tias leej twg nyiam no thov pab subscribe txhawb nqa kuv, ua tsaug.